sama mama aku. Ini aku pakai kacang hijau. Ini dari jam 9 kata mama aku sih sampai jam 11, 2 jam katanya. Sampai jam 12 maksudnya, 2 jam. Tapi katanya ini udah bisa dibuka. Iya tadi sih bisa tuh. Terus satu bisa dibuka tuh guys. Ini aku mau buka dulu nih guys. Tuh. Ini aku mau buka dulu jadi ini nggak bisa. Yang udah pecah aja. Nah, ini mana aku pecah lagi Pak? Wow, gampang. Ih, gampang ya. Ini aku boleh. Kebalik. Anak saya situ. Ini susah. Cari yang belah 2. Ini bisa ini. Tuh kan bisa. Bisa ya benar. Ini banyak di mana enggak bisa luputnya. Luput anak. Ya, mana tahu. Ini tahu. Luput. Ini udah. Wow. Ini. Ini susah. Ini pecah ini. Padahal itu pecah itu. Lucu, siap-siap lah aku mau tahu lucu pula. Oh, ya, temponya deh, ada yang kupas ya. Apa itu yang kupas ada ya? Enggak tahu sih. Kalau rupanya apa sih yang ada? Capek kan. Enggak rapi. Ini harus dikupas deh. Ya, harus dikupas deh. Enggak bisa nih. Ini lagi. Ini kelihatan bisa buka kan? Udah kelihatan deh. Habis sih. Ini juga apa-apa udah bisa. Nggak rapi nih. Apa? Tapi kan ancur dari blender sayang. Oh iya. Saya yang kelihatan. Lalu ini kameranya udah bisa. Nggak bisa kelihatan deh. Nggak bisa lama. Nggak bisa. Mana? Jadi dia apa? Berapa jam? Yang hampir 2 jam, 1 jam. Kamu mana lu? Mereka tadi udah belum. Berapa tadi? Sampai redam. Mama masak. Oke. Punya nggak kameranya? Nggak ada yang ada ekor. Nih. Sabar ya guys. Oh iya belum guys. Berarti kalau nanti kita udah ada. Aku nggak ada cara pakai kamera belakang. Sumpah. Aku baru segini jadinya.